Na now una eye dey open. Even the Rete gang will still come to attack you. So what is the essence? Na now una eyes dey open. If you talk now, they say you are jealous of him, oh, because your own NGO, this, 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 this. You know, people that are legit, that's the people that you guys come after. People that are very legit, we that is doing our own as little we can. Na us una dey call criminal, scammer, ekperima. You know, the ones wey come to be Jesus, the ones wey come to be una savior, the ones wey come pretend everybody na bad person except him. Even when una catch am say him dey use him hand dey shake him bola, una no see anything wrong with that. Oh, he will give you, he's una savior. He will give an hallelujah. Every time I make posts about this guy, you guys will come after me, which I don't care. And you guys know that I'm the only person wey you push, I no dey go anywhere. You see, and now it's beginning to make sense. He was lavishing money, buying different kind of cars. Him and Popoti. We know that they will draft this without even being told. You understand? It's a game. When Nigerians will see sympathize, oh, he's a good guy. He has done, you have not done anything. A very dark man has done. All we are asking, where are the 160 million or 180 million? This story wey una dey, is it not in the bank that this money? Is it not the same account you guys told us that it was properly secured? Is it not the ones you guys are telling Ogechi to use that is properly, is sophisticated? Nothing will happen. So this is una plan wey una draw well well. Una don draw am finish and una come use us. Hey, Jesus, Nigerians, everybody wey come na una savior because of what you guys have been passing through. Well, I don't blame una now. Na una president and una senators and una governor made it that every little thing wey una see say na light, e don become una savior. Very dark man. Nigerians no dey play o. They will confiscate that your car. Even this your little smart issue opened a lot of people's eyes. But those your Rate gang, they still no dey understand. You know, it's like following Arsenal that you know that Arsenal has been losing. You're still following Arsenal. Arsenal is my guy. No matter what, they tried. Make una begin to use una IQ. Make una begin to use una brain. The people that are legit, una go dey call am scammer, thief, thief, we scam us, thief. But the ones that is happening on a broad daylight, una no go see am. Anyway, I am in a support of providing all this your story no go work. VDM, he send another person now, he go dey dig that person ass. He go dey use iron, dey dig the person ass. Say, the person did this. Na only you dey find person wey do bad for Nigeria. Na only VDM, I give you 48 hours to provide that NGO money. VDM, you cannot play with Nigerians. We no be mumu. VDM, I pour you face. Pah! Pah! I pour face. Anytime you see me wear this hat, know that I am not in a good mood. VDM, I am a wicked man. I'm evil. I'm dangerous. No play with my money. My 200 million naira is in that NGO. I've been hearing a whole lot about VDM, that he's been hosting parties, buying cars, buying properties for himself, and the whole lot. He go dey with babe, he go dash am plenty money. He go dey with guys, he go dash them money. Coco P and VDM, all of them just dey ball this NGO money. Three, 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 three. Three what? Three. I no go gree for this one. All you ratel mumu people, if you like, come for me. I don't care. I am a man of truth. I only stand for the truth. I am not a ratel gang. But if VDM do well, I go defend VDM. I am too big to be a ratel gang. Nothing you fit tell me. I run my own nation. It's called Guard Nation. VDM, you cannot come and tell Nigerians that a hacker hacked into your website and took away 180 million naira. The money dey for website or the money dey for inside bank? I do not understand this story. This thing na the kind story wey our politicians dey tell us. Say snake don swallow millions of naira. Omo VDM, you need to go back to your drawing board like ABC, bruv. This thing na cheap scam. Na wetin we don do when we dey university now. Those years. This lamba wey you give Nigerians no enter. I'm a man, my 200 million dey inside that NGO. All these things wey you don go plan with this guy wey you carry come, say na police, say una dey go Jos, all this kind story wey you dey give us, we are not gonna buy it, VDM. At last, you guys will come out and say that you found the guys that took the money, that they've eaten most of the money, that what is remaining is 20 million. Or I know wetin you wan do. I know say even if una get those guys wey una talk say they collect the money, una go talk say they don chop am finish. VDM, return that money and start project wey dey give you money for immediately. Nigeria is hard for all of us to contribute money. You go chop am. You don go buy car the other day, buy Benz for that matter. I know how much that car is worth. It's a lot of millions. You don carry 1 million naira, send give Leo Smart. These days, the way wey you dey spend money, I knew it. But I just dey wait make you expose yourself by yourself. Because one thing about this life be say, they no dey hide pregnancy. One day, one day, the truth must be revealed. I don't know why Nigerians are like this. Why be say none of you can be trusted? Why? Me and Don Jazzy dey cry. We dey cry because our money full for that NGO. We are not going to take this. In fact, I no hear wetin you dey talk, VDM. Say it again. Say it again. I can't hear you. The NGO money, somebody hacked into the NGO website, and I don't know how they did it. And 180 million naira is missing. You are a drama king. Forget all these things wey you dey do. We don do all these things like 10 years ago. Drop am. So make sure that that NGO money is intact. I know say you don chop the money. Go dey borrow money now, keep that money because that money is not yours. It's for the public. Na we contribute the money, make they carry am, fix schools, fix boreholes, do a lot of projects because say we trust you. Don't do us dirty, bro. Forget this storyline wey you carry dey come now. I'm not gonna take it. I no be one of those people wey dey follow you like say they be mumu. I no be mumu. I am too big to be a ratel. Like this one I dey now, I no dey lack anything. I am blessed. I no fit dey follow person like mumu. If anybody wey I dey follow fuck up, no matter who you are, I will tell you off. Nothing you fit tell me. I'm a king. VDM, make sure that money is intact in 48 hours. No carry me play. I'm an OG. That's why I'm saying this to you.